Więc niedawna twoja nadzieja to był sen pijany, z którego teraz budzisz się z ziemistą twarzą i mdlicie, gdy sobie przypomnisz wczorajsze orgie. A może tym samym jest twoja miłość? Umiesz śmiało marzyć, lecz na śmiały czyn to już cię nie stać? Chcesz zdobyć to, co sam szacujesz jako szczyt życia. Żyć zaś jak tchórz, bez szacunku dla siebie, na dnie, piszczeć jak panienka i chciałabym i boję się. Cóż to za bestia zatem mnie wciągnęła w swoją intrygę? Gdy miałeś w sobie dosyć odwagi, tylko wtedy byłeś człowiekiem. Więc mężczyzną. I gdybyś miał w sobie dosyć odwagi, aby pójść krok dalej, byłbyś mężczyzną stopniu jeszcze wyższym. Wtedy nie sprzyjał czas ni miejsce, byłeś gotów sam narzucić miejsce i porę. Teraz i jedno, i drugie nam sprzyja. A ty się cofasz? Wiem, jaką się miłość czuję do dziecka przy piersi. Karmiła mnie raz. A przecież wyrwałabym sutek z bezzębnych dziąseł, z uśmiechniętych błogowarg i strzaskała czaszkę niemowlęciu, gdybym przysięgła wcześniej, że to zrobię. Tak jak tyś przysiągł, że spełnisz swój zamiar. Napnij tylko cięciwe odwagi, a nie chybimy. Kiedy Duncan zaśnie, zaśnie łatwo po trudach podróży. Dwóch pokojowców tak napoje winem, że się ich pamięć, zamiast stać na straży rozumu, zmieni w alembikach czaszek w skłębiony opar. I gdy w śnie bydlęcym pokrążą się jak w śmierci, czemuż wtedy pozbawionemu ochrony królowi cię uczynimy bez trudu. My. Dwoje. Czegóż się nie da zrzucić na pijanych fagasów tak, by odpokutowali za nasz wspaniały mor.